Kethenei aphinu nanglitum chini ma? Chininelang pute laso video nangtum kecheng pen kejut an lang-iktha. Pirthe pen kethenei aphinu lake Highland banana mate Musa engine puta pudet. Labangso aphinu lake New Guinea adet alongsi do. Labangso aphinu lake ke-e aphinu kali lapen lorop aphinu ason ingnam ajo si longpon. Labangso aphinu kangtui lake meter 15, 15 an ingtui, a feet langdamlo pulote lake 49 feet an akangtui do. Labangso aphinu arvo keding lake meter 20 an do. Labangso aphinu angkrok mate kabonglong diameter kethe lake 49 centimeter, lake itum along kedo jongjung aphinu arong an dokokji. Labangso aphinu athik kethe lake ithik along 300 mate 300 mate aphinu an do lapen ithik aphinu kethe lake lini mate linthom an kethe do mate oso mahang thekmirak an the. Lapen ilin ta lapen alin ta la-an bak do. Labangso aphinu non amat kelongpon lake New Guinea adet, lake Asia a-continent alongsi do. Labangso aphinu Musa engine lake itum along aphinu ason chome lapen ahan ta tunme. Labangso aphinu ethe aphinu choji pulote bang pho throk amuluk an nangkok.